tai fou e o mea. Awa lava se manuia o si o mātu o tunu uleli. Fa manuia tapo inga se o mātu nu a tunu mai lava i maunta tele. Se o lava i se o pito i titi. Fa manuia foi le ta mai tai o fa ululunga mtanga ruenga fa la tonga tu maoti ma loa wa foi le tau tuaina o pale mene ma le tunu. Ye lo wanga le lei ma lau fa manuia le li. Fa manuia le fafo ma le fale lo tunu nei asu. Ia o mātu se ma le anga o lau pale mene o luma le li e. Pare maia mai fa mangalo e ala lava le toto o matolio Yesu Cristo. Amen. Kautai. O te pasisilatu a amtani nei tau manga al fono ao fetu la fono. O sae le a veo nei tai ao e le to e au talaina se ngana al fono talai. Ai ua pesenga o vaile ma le fua mai fa nunga le leile po ia o le pare mene. O te mua i fa tu lima ma fa feloa i alo ia atuai. E fio mai lau fionga le te tai o malo, lau fionga le mai tai pare mia. E mai se o tō fionga i min star o kapeneta. I fwoi lau fionga te te le tuangai, ai mese o le awhio te te whono komiti wha pare mene, ma sui ma maru uma o le pare mene lona suma le fitu. O le nganga o le loto whaaftaia e le atua nei tai au. Ina waia whaatau mamao pupo ngam whaingtao le ola nei. A waia to pule manu mo lo tatou wala wina. Fo ia tu ia le vi inga ia te ia. Au whamalolo soi fua manuia, ma le langi e mama, whamalolo on sai. Whamalolo te ilau. O te whaatalo whaatfo i le awhio mai whaururunga, ta ngā renga whaala tonga tu maoti al tātou malo, ia malo soi fua manuia, ma le langi e mama. Whaftai le on sai, ma le whaamalo si mai, mo le langlongaino le arwhaivo le pare mene, ma le tātou malo nei aso. Sa moa ma lau whaafonga tāpo i mai nei tai au, i au tūlanga whaalupe rupeina, i ei tatununga o lo tū maureanga le leo le rii, ma ana whaamanuianga si o tātou atunu. Ma tau whaatalo whaatu i le nei tai au fau. Ma loso i fuamanuia, ma lo le langi e mama, anga le rii le arwhaivo si o tātou atunu i le nei aso. O lea le afo le lau e ala i ngā ruenga le tātou maota le nei tai au, o le tatalo lava al fong talai, ia wha o pengaina mai le langi, le tō wha ma le uta au sunga whono uma le tuno. Tau tai le atua i tau le manga o tātou whono le nei aso, manuia le sunga whono le nei tai au, manuia fo le tapo i mai o si o tātou o tuno. Ngā ruenga le aso, i loilonga o komiti, o li poti a komiti, whapane mene, matari al malo. E mole le leifa nga solo le longa o li pote komiti fa pare mene matari al malo. O fatu langa fa so longo nga wengo laso. I se fainga tarfia ngai. E mwhai ei o na tasi te me tari al malo. E ala i fionga i minstae e fito i tonu iai. O le amwhai e foi o na fasawino le taimi i le foi iai. O i longa o li poti e fito i tonu ma sea mtanga renga po sea whalaputonga se tasi. E pēn se fia, e so tai au nanga ma tiu te tau ave mtanga renga, whalaputonga ro i lalo le baba ainga a fionga i minsta te tasi. E le reifo i lao na i roiru wha tasi umari poti e fito i tonu ma le minsta. Na ia tasi e le taimi e tari i matau pu o le asau noa i aere pa ia o le pare mene. Ma whaingo fia e foi o na maua ato toa e sui mamalu, le whamani nonga o mata upu o le afsiringia. E morisi fia le mauta.
O lewan whataatia lau afono li poti a komiti whaparamene matari na malo, pe an whaatulanga atu i le pepa ngā ruenga, whai loa tuai fo i aso na whataatia ai, e ieri te tonunga. Wa te le statement si sila i eisu i maluoma. E le mo mia foi on toe tautora lo wina ia li poti matari na malo, ia o nā wa no fufale ia satu ia maa, i tōwhina ngana uma. Ia tātou li poti ma tātou ngā ruenga fuafua. Mole nei aso. Au te rei lauina atu tātou li poti a mata tātou fontanga. E si level si le fia maota. E torsu fitu o tātou li poti. O le wha moe tātou te talo noina i tātou fontanga nei. O na o li poti fo ne o lewo mai tali tātou malo. Ia mau li poti fo o li poti tuai. Toi pau ai o nai li poti tuai e toi. Ia on tātou la atu role i li poti fo. Ia ale nganga na no fo le fai lo atu. Ia e fua mai fo e o tau sa wanga. O torsu fitu tatu li poti le la tatu fono ai. Ia e el te tonunga no fo. Ia tatu ngā rue fatas. O le me pitu sili laman tau o lo fa tino lava ngā rue ngā palmene. O leo o tau sila tatu wa ai ngā rue ngā a le mtanga rue ngā ma le mtanga rue ngā. Ia e leo fa pia lava o wha misi i le pāre mene ngā ruenga tātou mtanga ruenga. Me le tāua le tātou silfia, ia me umalawa li poti au umantari me le malo, ia leo wai lunga neo lau afono, ia mao lea la tātou talatala noa iai, e ta isfu 5 minute ale sui e sau noa ai. Ia e wha me moe tu lava i le tō whāma le uta, ia nei fui li poti o tausanga utua nai. Li poti mua. Pepa parmene, lua tolu, lua wha, numero valsu fitu. Li poti al komiti o tula fontu mau, ta au tau whainga palota, ta sanga ma to finga whalwhawae, i le pepa parmene lua tolu, lua wha, numero sutmaleono. Li poti whal tau sanga al mtanga ruenga, o le parmia mal kapeneta, mo tau sanga whal tupe, lua tasi, lua. Tasi, pui tasi, tasi, point tasi, pi, lua tolu, lua wha, numero selau 5 tari al malo, i le pepa al parmene, lua tolu, lua wha, numero valsu fitu. Lua. Pepa al parmene, lua wha, lua 5, numero fitu sul tolu. Li poti al komiti o tula fontu mau, tau tau whainga palota, tau sanga ma tau whinga whae, i le pepa al parmene lua 5, numero fitu. Li poti whal tau sanga al mtanga ruenga al parmia ma le kapeneta, mo tau sanga whal tupe lua tolu. Lua pui tasi, pepa al parmene, lua wha, lua 5, numero iwa su tolu. Tari al malo i le pepa al parmene, lua wha, lua 5, numero fitu mal tolu. Pepa al parmene lua tolu, numero selau fasu valu. Li poti ale komiti o tula fontu mau. Ta au tau whainga palota, ta sanga ma tau whinga whae, i le pepa al parmene lua tolu, numero fitu se fulu. Li poti whal tau sanga, ale official komsina o sulwhainga, mo le tau sanga whal tupe, lua tasi, lua. Tolu, pui tasi, pepa al parmene lua wha, lua 5, numero 5. Tari al malo, i le pepa al parmene, lua tolu, numero selau fa sumalvalu. Fa. Pepa al parmene, lua wha, lua 5, numero fitu fa. Li poti al komiti o tula fontu mau, ta au tau whainga palota, ta sanga ma tau whinga whae, i le pepa al parmene lua 5, numero 2, li poti whal tau sanga le official komsina o suwhainga, mo tau sanga whal tupe, lua tolu. Wha pui tasi, pepa al parmene lua 5, numero iwa su wha, tari al malo, i le pepa al parmene lua 5, numero fitu mal wha. 5. Pepa al parmene lua 5, numero fitu 5. Li poti al komiti o tula fontu mau,
ta opta whainga palota, ta sanga mo to whinga whawhawhae, i le pepa pal mene lu olu whalu olu lima, numero fasu lua. Le pot whal tau sanga al komisio ngā ruenga le malo, mo le tau sanga whal tupe, lu olu tolu. Lima piputasi, pepa pal mene lu olu whalu olu lima, numero iwa su lima, tari al malo, le pepa pal mene, lu olu lima, numero fitu su lima. Ia, ole tatu ripoti na lima ua tōlolo watu, ia mao lipo tonu lama lea fite tonu le whionga te matai pāremia. O te tā pālau whionga te whono le komite tūlango tū mau, tā au tau whainga pālota, tā sanga ma tu whinga whaalwawai. Mua na whaftai atu lau whionga le whongwhitalai. Tu sai fun nei tai au ma taulanga si tia le tātou wāta puia ma le tātou watua i le langi. Wha malo whaftai. Wha talo whatu pa i o le pālemene le nei tai au lana whono usu. Wha talo whatu fōi pa i o Samoa tātou whātasi. Ia e mai se le whaururunga o mtanga luenga ma whalapu tonga tūma o tia le malo. Wha talo whatu fōi i le tātou watunu o maua mai nei whaasaralaunga. Lau whionga le whongwhitalai o te whātū le lafo. Na ia whautangia le whono au li poti e lima al komite o tūlafono tū mau. Ma tā upu tau whainga pālota, tā sanga ma tau whinga whawai. E pei ona tō lau ina. O loo tū ina tuai ana sa ililinga, whautuanga mai unga whono. Halua, e le sui, e mai whaleata numero tasi, wapea le sui, ma malu mai whaleata numero 4. Sili po la whamaunia lafo, o e whina ngalo e sa nomale ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O ta palo whionga tu mai tai pārmia? Lau whionga le whongwhitalai, ua maleifua mai nei tai a whau whanunga le rei le mauta. Ia, tai nane fo i Samoa i lana tāpua inga. Mātou pi iama i le whawhitai o si tia i le nei tai au. Ia, le vi inga lava e toi whafo i le alii. Mo lana puipuinga mo Samoa. Lau whionga i le whongwhitalai o lo maua le whatulanga ina o le tātou ngā ruenga. O li poti a komiti o le parimene o se tasi lea o ngā ruenga au tū. A le tātou mauta le nei. Mai tāua le tātou whanga solo ma whamauina. Wa o lea sa ngā pātia ai a whionga i teitei whono. Masui mamalu o komiti. E iloina ia mata upu ese a mai se li poti mai mata ngā ruenga. I le wha ngā solonga o ngā ruenga le malo. O e whapea o na langolango atu le ngā ruenga lau whionga. O le a tātou ngā ruruea se maea ia tātou li poti e peo na e sao noma i ai. Awa o lo wha ngā solo mai foi le si vaenga tele o lo wha ngā solo mai pea. Au te whapea atu lau whionga le whongwhitalai. O te whātū le lafo, ina ia whautangia, e le whono au, ia tali a le malo, e whātatau, i whautuanga le komiti o tū la whono tū mau, ma tā upu tau whainga pālota, tāro sanga, ma to whinga whaalwhawai. Halua, whionga sui pārmia, min stau tupe wa pēr min stau leo. Siri po la whamaunia lafo, e whina ngalo e sao nomale ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Ia, ua mai whautangia whono au li poti e lima. Al komiti e peo no o whailo atu, ma whapea hoi taina malo, iau te loa ua lava matatoe teimi sa tō whaitau inai. Ia mo tō marama lama atu toa i tatu li poti e lima. Ia, au le awa noa nei pe a whai au iei se sui e reo marama lama. Ia, le awa noa le nei e tu ina atu. Mo se sau noang, ele nei tai au. Ia, leua, mai atu le fo mai sao. O le susfono, mai falata, numero 4. Aftai lau whionga le whongtalai, mo le awanoa o nei usunga whono.
Ia maua i luma o le atua, le viina, le whamanu, ma le whanetanga. Tātou, tu atu i luma o le atua, nei tai ao pe ona. Te taina iei, nei maota e lau fionga i le whangtalai. Ia foi atu ia i le atua, le lana whalima malu. Le viina ma le whaftai. Whaftai wala whai mai le pa ia le palemene nei tai ao le soifu manuia. Le fia mai lau fionga te mai te palemia e whape foi lau kapeneta. E whape foi le fio atu o lau fionga i le tai le tuangai. Ia le fia foi o suima malu umo le palemene nei tai ao. Ia e ale tapo inga whaululunga mtanga luenga. Ia e me se foi le mamalu le atunu ua mawhai ona whatasi mai le nei tai au i ia le atua. Ia, pa ia o le tapo inga, leo mamalu o le tato malo, ana fionga leo mamalu le malo, ma le masioko, pa foi le sui al fono sui tofia, pa ia o le whamasinonga i o tūlanga whaalupe, ia le mamalu o le lima tamai tai o le whamasinonga, pa foi te pa ia man mamalu le tapo inga o le tato watunu, a wā a ingo tupu ma a ingo nofo, a ingo ma a ingo papa, tanane a ingo mtawhai whā. Ia, leo songa tu mua ma pule tu au ma la taua a inga le tai ma le wā a whanti. Ia, a ele mwhangaloi na foi o tato uso tua oi sai, penga malo tuila manua, a wā le fio le fionga le kovansili. Ia, pape foi le lieutenant Kovana, le fionga presidente ma le maota o senate. Ia, pape foi le penga malo tuila manua. Pa ia lava lea wasua ma le waifanua o fō mai tūlangi. Ia, o sa ole ma sa leo mua ma le launiu ni sa lua, pa tui ma leo wāto o tō. Pape foi le whalanga fulu ma pa ia le manua tele, ia o pa ia na sa moanu nua tuia, whatino tau salamana ia. Ia, nei tai au, ia o tula ia tuma le whalo le tele. Ia whaali fo se manato nei tumaro. Ia wā fo i tato lipoki e lima lewa ni mā nei on. Ia mo i leia lau whianga whangtalai. Ua pia māsinga o kufa umari lipoki wa kofu umawhai pula keo fo le mā malama o tisi lipoki ore. Keu ngā ngei ka upu au mai lumau. E malela wa kula e koe. O whaleka ngumel wha, e makuaka lia umari poki e lima wa kau a mai, e malolo o ia se o kebe kau kalai. E ngai ko poli pisa o re, ang po re sin maris. Tau whianga ia pe o le nganga na, tulai e toi mali whalo al tele. Ia, lau whianga mai tei palmia, ia lo ia o whaiwa manaia. Lau kapeneta, mātou whangasolo tātou ngā luenga nei tau sanga. Ke lea ka kopili e kolu e fia vese, te utonga whātolo whawai, me uma whangasolo tātou whainga malo, wa uma lava kulanga ia, me ngā ia i kua e, ngaka i kua peonga sa ngol whautalai. Ia lea o mai i kongol pārmengi. Ia, manguia kele lea alwhaiwa sa moa. Ia, ta po inga seo tu malo, ia, whafkai kele lava ka po mai. Ka ko walo le mo ka ko fenga palo ka kele lua ke lua o i ka ko vai po e sa wa e ko sa ma ku ya kele ka ko fongo wa tai ya malo io ko inga na uma manga ya io ka ya o uma fai ka uma ngeli po ke di ma fa kai su yo pole aka o ma fa o mai ale le lo fai ka uma we lang lo nga uma le po fa kai e we fa fonga mai lo tu malo malo le matala mal matalia fa kai fai ka wa ma lo lava ia lewa ma wala no ta si sui oi ile ai la lewa oi ia tu lai mai le sui tamatai o ala to sifo ia patalo fatui no fionga fon fitalai ia nei tai au matango fie le lo famalanga le leo le atua ia fa pela o fionga le tamai tai pale mia ma le kapeneta ia sui mamalu umole nei maota fa pe sa mo wo poto mai
sa mo fo i o lo whaafonga tapu ai mai. Ia, whaafitai mo a manoa e whaiesina tā lei li poti. O le maitau atu i li poti e li mai aua au mai e tali a whaatasi. E tasi ale aunga o manatu o mal komiti. O le suia lea po le whale le a tili o a wivi. O lo tu ina mai ai li poti whale tau sanga. Ai o le mana onga le iei o le komiti. Ia whaamausali ina pe ia whaamanino tu langa o a wivi. O lo tapena ai ia matati e tauana ausia. Ia maletu ina mai o li poti i ngā luenga na mawhai o na ausia. Au te tonu na emisi e lesi mataupu tā ua o le mataupu leo performance indicators e pe o whawhiwhea o na fua mataupu ia ngā luenga ia la ausia. O na tatai leo se manatu a ngā e tala o tupi. E aunga uma ia whinangalo o le komiti i matanga luenga ne i matanga luenga e tolu. Tanga luenga le palemia, suwhainga ma le PSC e ui e ta ilua tausanga e li poti e isi. I le whale leo le tūlanga lea. Ma toi whai mea tanga i e whai se a wivi na ia manino ai le au mai o ngā luenga e ngā lulue a ngā iai. Ma ngā luenga wa au sia. Ai e leo tato nunga. Nai lo le toi au mai a toa o ngā luenga na fuafua e au sia. E te tauan whai tau whaatasi ia li poti whai tau sanga. Ma whamatalanga o tupe na fuafua. Mo lea tau sanga. Awa li poti lea na fua i ngā luenga na fuafua e lau whai ngā luenga. Lea au mai manino ai le mea na leo na whaamatu tupe ia la tau. Ma mai ia la tau ngā luenga e fuafua. E te tauana au sia. Ia ato e tuu fo ila i tutonu. Ma le vaenga atoa leo ngā luenga na fuafua. Ia o tato va ai le mafia fia o le tato whamatalanga o tupe. O tala whatau o tupe. No na winga ua matua i mafia fia ai. Ma tato li poti whatau sanga. Au te tono le mea tonu a lea na lai. O na au mai na o tau nuunga. O ngā luenga na whaatino. Langa e tau na whaitau whaatasi. Ia li poti ia e lua. Ia o so mātou vaivainga nea e fisosoani atuai e whawhitai tele i komiti mō pautuanga e tāua o na e lai fo e fia malama i mea na lai o na maua ia taunu unga e tele tonu e tāua fo po o fea mea na fua iai. Ia taunu unga ia o mawhai o na au mai li poti whaltau sanga. Ia manuia tatou whono, watalia li poti watu ina mai whawhitai. Nā lo, whaafitai, mo saunuanga. E misi whio nisi whautuanga na ia whaali a tile pēr ia tapenanga o tātou li poti am tānga ruenga. Mā lo, whaafitai, mo whaasoa. Ia, o lo. Ia, o le no fofu i umia whaatari au le ailoa. Ia o kanai. Oi? Ia, tulai marisui o si omu. O tulai atu mari whalalo e whaluaina lafo whatuina re. Mua matua, lo whalalo. Ia, whaafitai. Ia, o lewa. Leo mai tau atu ia ua. Mai a sau noa. Oi, ia, tulai marisui o. Vai mamu numero tas. Ia, whatalo whatfo i le. Ia. Tala whai mai o le neima ota. Le fui tai au fou e. Mo e whaua wina fo i le tatou wala wina e. Talo whatu i fo i le wa whionga whangwhitalai. Ia mes fui whatalo whatu i le whionga tamai tai pāna mia ma lau kāpeneta. Ni mo i fo i netu ia whatalo whatu fo i le whionga tai tai o tuangai ia mes e sui tai tai. Ia mes e o sui malu uma o le nei pāle mene o ia i le nei tai au. Mo li le nganga whawhitai le wa whionga whangwhitalai i le komiti. Ina ua mawhai ona tuina mai te tonu ia nei li poti whaatau sanga. Pela o te tala noa ai le li poti mua mua le iai o le lua tasi lua lua. O le fesili sa fia manino ai le nei sui ia o leo lo o mai fautuanga. Ia e pe tā ua le matamata le li poti.
O lo ye le tausanga Amerika Samoa mo le whaabatu e seine o le sifuru whaaso o pe mita. Yo ina le pe ala tu ai se fesili la o fionga whangwhitalai. O nei o mai le taimi nei le o malama le sui ma le nei usunga fono. O feo o ye o tatou whianga inga e whaifo i malea mo tu sai. O nei a fuafua le pe mita le a sifuru whaaso le wale iai. I e pito whapena le whaingata o le a ngai atu nei o tatou tangata I lea motu I te sae. Ona o lea I le whautuanga mai tau at komiti, I sa talusanga mai fo I lea motu I te sae. I nei whapenana whamatu e se le pēmita. Lona lua o whatawina le nei sui o e o lo whamatu I ai mo sitseni. Mi tau le poti le nei, ia o lo iai e pro le siau whainga le lua sifutolu, tangata o whamatu I ai no whamau. Ia peo le talusanga ma le tatalo le nei usunga fono ia se sila ane. I le whaamatu I nātu o ni tangata anu I o si o tātou atunu. Nei e whapena o na iaini au lape mani mea tau. Pui ai le tūlanga le sau te tonu o tangata o mwhai ona in taito pa o ngā waa I le tūlanga. Mori whailanga ngā whaftai le tanga luenga le whionga tamai tai palimia o na le lua tasi alu o lua leta te amatai. O lo iaina I tupe whaasau. Pio ina o na tūlanga I le I whaatau nuina o ni whontanga mani tūlanga le awhio atu I whafo o nisi whontanga e mesuela I pai taimi lua tasi lua lea. E mo le lenga ngā whaftai. Ia pio nei whautuanga le nā e langolangoina le sui le nei le poti mua le ale whiso te mai tai palimia lua tasi lua mo le whauatali manino le maloi I tūlanga I whautuanga na o mai ia o langolangoina fo nei tu malo ma le ngā whaftai lo whionga le whangtalai. Alo, whaftai. O lo tonu li poti na wa watu ia. Leo e salmo iai. Lau whionga sui mar. Ia, lele, whaftai, neu maua. Ia, maua lawa noa, tasio sui. Ia, te ilo leua, mai si sila tātou mautai, tūlanga uma, tātou ripoti. Ia, ia, te tūlai mai lau, whionga, te teile tuangai. Lo whionga I le whongwhitalai ia na ua I lumo le tua le tātou I inga mal whawhitai peon te ina mai ai le tātou wola. Ia foi le soifua le mauta nei wa ngā luenga whai a le tātou mauta. Whātuloa te foi le whawhongwhonga mai e sa moi on tūlanga whalupe. O li poti nei ua tatia lo mamea tau tele mo le whaatonu whalau le tātou sā I le anga I atu I lumana. Mau te whawhitai le committee tu sai o le lātou ripoti whapewho I mawhautuanga wau mai. He whamalo fo I tanga luenga official palemia I le te mwhai e whatino lātou tūte ma lātou ngā luenga pe on whata otu fuwhanga mau a le tātou malo. A iai vaenga o le ripoti nei lo mai e fia whalia se tauwhi. O lo mai ai le au whai foi o lātou. O vea ma e anga vai tau sanga mo sit seni. Ia o le siale mea mo mia tunu uma o la langi. O tangata mai fafo e o mai e atia el tātou atunu. Atunu uma la langi ia ile nganga lea. E o foi ai tātou ele SI. Ia tasi ale mea tātou te lio iai tūlanga whapea o le aia tangata nei pēa vea masit seni. I ele o le tunu o na uti
E le whaina la ele whalenga lu. On le malu le pui ngai lalo le whawai. A nai ele la iti e umia sa loto. O ina lea e awala tuai se manatu. Ona o le tūlanga whaingata. Malaya te tau tangata Samoa. Ai mese la tau mai whafo ua avea ma tangata anu. E se manatu e tau tele. Ona tilo i tātou whanua o mia sa loto. Ona ele te tele ele nei. Ma te tau foi ona iai se tua oi. E whata oto i tā whiofi tangata ni mai whafo. Tu salava po wa vea ma tangata anu o Samoa. Ona he tele la tu tupe. E mawhai ai ona la tu umia nai whanua la iti o lo iai umia sa loto. Mai o tātou tangata o le maualunga o se leni. E o mai malatou, e mawhai ai o na latou a vea ni whanua te tele. Au te mātau o lewa tupu il teimile nei. E te tau whai la o na tātou mawhau whauro loto iai il vaenga lea tāua mo tātou oma. Tātou o lo il malo. Ia mātou fhoi le tua ngai se tua lalo toe se toi til toa i le vaenga lea. Ina iai se limit. Se tua oi ta fiofi ai ia ele nei na na i lato pisinise fai ai a ole aveo ni ele te tele. Salo le sile me tau on tato manatu iai. Sa iai le whainga na whatatia mātou to ese a ele i o moia i tonu. O le whainga lea a whai e whamatu watu, whatau watu ele malo se ele. Po le kwata eka i whianga ia tāl sanga mai. Ona umia lea o se whanua umia sa loto al whaunga ina e whaunga whalanga nu. Lona winga o le mea e tu mau le whanua e le mwhaian to e whatau e seinatu. O se puipuinga o nai o tātou tangata vai, lima vai. Wa se atia e se tupe te le wa foi natu iai. Lalala nai ele ian whamatu o le tātou malo. I si usenga uta ma vaitele uta anga e atua ina. O tele ina ave tangata mau mea. Watu wofo iai tau mkwaa siri mabao atu. Ia mase tiai. Mama muru atuai me ele ne whapena foila nisu ele vailele ma le tongo le sai lalo o le vainga al malo. A tonula o se mawhauwhaunga tawa uma mo tātou. E tātou te tiltilo ia ina ia puipuia. O tātou ele nei o mia saoloto. Mōl tātou atunua. Mai se i lātou e nofu mamau i tua i savai i poru. Sale aini o lātou ele. O no le mamau. Ma lea na amata na maua na i lātou. Ta i kuata eka lo nofu maua nei. Talu o na suia le whenga whawai lea o le whamatu atu i tua ta i kuata eka. I se tau tolu sulu afe lima salau i le kuata eka saia i le nā teimi. Ia lela a whalonga tu le ua o le milionga le kau isi a whanua. O le ofo unrealistic payments e la tau e ke kele kupe. Tasi nā vaenga e tuesi tu lalo. O lo o mai tonu o le tātou lipoti. O le vaenga lo na lua lau fionga. Le au mai o i le tulaga lea. O le tilo i le i taunu unga. O le whaonga o tātou transparency. O mo meo ia malama le lei. Ia whatununga po o tula whono whatau whaonga ina
o mene o moli fa tautaia fe malanga ina o tavalafi. Il taimile le saupea o tavale. Ma ua o ina conchesta ile awala i taia uma mafiafi. Ua mawa el mele ua iai. Ma o lo saupea tavale talu on tātou tala. Le avanoe o mai ai tavalafi e tu le tu tau matau i al foi uli. Le ala ua o le teimi ua sau waifa fita uli nei. E te taun tātou tila maoti i ai. E le whao ngā te tauino mori nei. Ia lava le wha marumanga. Ai mai se le i tu awala le pito ruatu i vai moso e ngai o sisifo. E te taututua i le i tu pito i taunga vale. E mwhaia na e awhengo fie. E au noa ma le tau fatali i le malamalama mai o le mori. O le melena, e tele nau tangata la te solia le vaenga na loa tuiluma. Ai ka ofia i le luasful ka vale i e kua. Le itua ma ta ofia i le whenga soloa i o le ta vale. O le si mela ma tau ta vale ia e anga ia tuitua. Alo atu i si umu. A kerenge se le awala le ta vale lai luma. O ta ofia uma ia ta vale i tua. Fa pena fo ilo le mlai valele. Salo ta sile vaenga tau la sila i le tulanga lava le whaogai no o mori ma whaasino manga. E tau na matala ai le tato au whainga luenga lo vai ia mea. Ina i awane tau fia le whainga soloa i le tulanga solonga malia solonga lele. O tato tangata malanga i lunga la ul tele. Leo whianga le whangtalai, o nai manatu ia. E au ngā moneta e au. Tai. E le whanga solonga o talananga o tato ripoti muli o tele, le tato moto. Aftai, ya, maloa. Ua nei tau wawa ia tupo. O tā ngā ruenga ele wo o ele sau noanga. Al te e tua ngai o official pare miene tau tala noa iai. Ea, e se so te inga. Le no te inga taua. Ale i tono ripoti lea. Ia, la la fatuia te fono o le komiti. Ia, le tulanga. Ia, malo sau noa, ia fautuanga mo le lei. E le o se si tu. Fautuanga lava le au matua warman vio le tunu o tele. Ia, e faftai. Ia, maula no stasi sui. Lau fionga le whangwhitala. Ia, tulai mai lau fionga le minstau so te inga. Oio minstau si o manga ia. Fina ngalo malio se kai soro no fua minstau so te inga. Ia, oio minstau o le si o manga pa maruru atu. Paftai lau fionga le whangwhitala i mulawa noa. Ele ai nao sina sosoani atu le tua lalo na tu ina mai le fionga le taitai o le tua ngai tu sale i whanua a me se o tu la fono i e fie whailo atu i tu sai o se whatou whala inga le kapeneta fo i tausanga utua nai o le na silsila i le tu langa lea ma whatonu ina ile mtanga luenga o ele mfuanga whanua te mile o puna oa mal sisi o manga e silsila i le toe ilo ino le tu la fono leo ia il whaatawino whanua, mai se lava i freehold. Ma le te mineiwa mai a ia le toe drafting. O lo tauto nei le official lo ia sili, i mo se foi vaenga mulmuli, ona toe wha o toilet kapeneta ai whaatai mo le whautuanga. Ia atonu wa onga tasi foi. Ia le amwhai e ona wave ona whaatino lea vaenga. Ma le whaaloro. Whaatai. Ia, tono le utali le fionga mista, pitu tonu ele vai ia maloa mole. Ma ve fon fai lo le tulanga. Ia, tulai mai le sui o le pata, tu pai runga. Ia, whatalo whatu i lewa fionga le whongwhitalai nei tai au. Ia, o le fu ua sau noa nisi ma fola fui pa ia ma malu si o tatu o tunu ia. Le ale to yes fa mtalanga ia ale se ava no taua e fa filo ia tfo ile to vai tai palmia mar kapineta ia mi se foi a sui malu umole palemene
whaururunga mtanga luenga ma whalap tonga. Ia mai se fo ile malu le atunu ua tātou whaatasi le tono maota. Whafonga ngā Samoa, ia. O le ale o iei se whaamtalanga i o tau sā, ma whainga, pa ia ma malu, ia o le atau whai se whaamtalanga ia. E pu ua se manatu le neus ngā whono. O le maita watu li poti, mo le atu le ngā whaaftai le komiti, ia mai se fo i o le mtanga luenga sa ngafa ma le tāpenaina o le li poti. E ana I whaafsiri la iti fo le mo le fia maramlama atili o le nei sui usfono. Ona o le maita watu e te lea le whaatupula ia o tātou tusfolau sa whaatau inatu I le pidioka lea o le li poti. Ia maita watu o pe o le au mai I o le vaitaimi lea antatala I loa ia tātou poras ia po o malanga fo ia tunu I fafo mai mai se fo e ngā solo mai. Pela I ngā le ngā makainga kupu I lunga le kele o le kusfolau ma whakau. Ai pe o le eisi vaenga le au mai I li poki komiki. Ea la inga kau waku ia singa whaafisili. O le ile vaenga le whapea mai. Vaenga ele ausia. Le whapea ele I mawhai on wha mai eina le ilo ina o le tula fono tusfolau. E paure si vaenga fo ile le kau waku pesa whaafisili I le kai fongo e mesir komiki pega sa la ko sa ili e o yengi me o ko ali ai ia por me fo yengi le songa ka ua mai le ile oso le ilunga fa ka un arkus folau e ka un mai ko ngule ilo ilonga le ma kulanga u fa penga ia wa ko e fa ma ku ko ai kua ia le era fo de fa mai e ngole ilo ilonga le kula fongo kus folau Piki paunga si vai ngā fuli le kau visitingi ai, a kongue iei se a ngā ma se ka ua. Ia o mō mai fo I ele mkanga luenga, mai se o le ofisa. Ia le kaimi lea ngā lo lofi mai ai, ia le malu si o ka koa kongu I kongu. Ia po le au fai kusfolau ia o ka anka ia o ngā soro mai fafo. Mai se a ka si o ka koa kongu lo alalampa pa au I fafo. I usila, Australia, ma Amerika. Ia la ua mai fia whaingila ko kusfolau Samoa. Ia pe o le mafuanga nga, ia pe o kasinga po se pinge le wala inga pe kau koso kuai le wha mai e inga. Ia le ilo longa le ore kula fongo lea. Ia ngal paunga se mga kumas whaafsiri, ia fia maamlama ia lo sui us fongo, mangia kere fongo uso Samoa whaaftai. Tai, alo lava, whaaftai. Le ua whaafonga atu le fionga te fono, ia mo se tali o le whaafsiri le sui maru. Ia, tiro le uang pai a tātou mauta. Ia, e lafa tuia lau whionga te telefono. Ia, bo me se fo nai ta upu sala ngai ni sui mamaru. Ia. O whionga ele. Ia, malia lau whionga te telefono. Se tulai mai le sui mamaru mai whalalele numa tasi. Ia whātala whātui rau. Whionga whongatalai le tai a. Me se fo whionga te mai tai pāl mea male. Lai tua le malu whionga kāpeneta. Ia, i teina ni fo ile. E te ere tuang ai, I am sui whai pura mauta. Se fo ile whawhonga tā pua iso tātou tunu. E lai titia se ta mai whesiri lea whamulmole lau whionga. Li poti lea o le lua wha, lua lima, numera fitu. Ia, o lo iei le tu lau wha. O muta I o tu la whono, e le mena E lo iei whaupunga e li tau sisia le mtanga luenga ia ingo le vaenga tasi o fitu. O le tūla whono pulenga o tupe al malolo o tasi. Te whia malama I le vaenga pe isa. Pole le au ili lingo le vaenga. Le te whono. Hamone mole. Whātasi mal tōru. I le li poti le nā o le Pepa pan mene lua whalua lima numero fitu. Ngang whalua. Tai, ngalo, whaaftai. Ia, leo whaafonga atu le whionga te telefono. Ia, mo le whaafsiri. Ia, tule mea lau whionga te telefono. Leo ua, tai fwoi tau ho inisio. Tau sala ngā sui mamalu. Malo whaftai lo whionga whongwhtalai mo le avanoa. Ia, e whamalo atu I whinangalo whaalio suus whono le Mauta fono tu sai fo yo
o lipoti e 5 sa tu inat ia e fatasi fo i ma e lipoti mai ar komiti tu sa i fo i o le ngaruenga sa fai iai. Whaftai mo fina ngalo whaadia umalava. O whamawina e valu sui usfono le panemene sa whaadia o lato fina ngalo i lipoti ne whaatau le fionga tamaita i palemia o tātou talanoina whaatas. O le sui mo mua o whaleata wha ia e le toi tau whai eis whamtalanga o le oa talia aloa ia ere tō whare ngoa mtua ia lipoti ne i 5. O le sui o ala tau e sifo sa sau noa i le whaaleleo au iwi ma le whaatinonga o ngaluenga whaatino, KPIs po Key Performance Indicators. Ioe, o le mafuanga na ma le tele na o le whautuanga le a mai nei, anga i le mta ngaluenga le o le fionga le tamaita i palemia. Ono o le li poti na mainga o au iwi e whaatino ai le ngaluenga, pe on sau noa manino e lau fionga i le tamaita i whaipule. O sa ilininga ngā komiti sa whaatino i aima awe i whautuanga i mta ngaluenga. Pe vona e tā ua le budget fo ilele ma le se leni e tu inatu mta ngaluenga taitas. Ia sa o i edi suenga, ma o le ala fuana sa whaatino i ngaluenga komiti ni nei. Po le ale te leo se leni na pasi atu maota nei whaatino i ngaluenga mta ngaluenga. Ia o le ala le lako targets. Ai pe na ausia pe le i ausia la le target na. A fai na ausia pe le i ausia. Fautuaina la le komiti ina ia mwhai ona mai se mafuanga. Mafuanga o le ausia. Po le ausia. Ma le vaenga ma le tele lava o vaenga o lipoti. Le lava te talo komiti ina ia whaailo mai whaailo ilo fo inei. Ina ia whaailo mai o whaailo ilo le tau atuai o ausia se lau paseno le target. Alimtanga luenga lea. A fai fo ile i ausia ia olo ia i lava le lanu e whapenga o nga indicating le ausia. Ia pore te leo se whaale e tonu. A ia mail mafuanga. Na o uma ia ilo i longa komiti tūlanga le nā. Ma olo wha malo sia pe lava le komiti le telo li poti nei. O a li poti ma vaenga sa whautua le komiti nei ma pa sia i tutono le palemene nei. Tau ma whaile mata ngā luenga ina ia tau mwhai e muri ta i la le pasia o li poti o maea. O lo whaila ngā luenga komiti ma tu i pēr mta ngā luenga ma le ofisa silo le mta ngā luenga. Ina ia tau mwhai tau si sia le pasia o li poti mausta ia. O le sui o si umu mftarenga ia tuu ia ua talia uma li poti ne e 5 peona utou whaafonga ma i ai. O le vai maunga tasi le sui o vai maunga ia sa whaafsilvia le mafuanga o tātou pēmita. Tātou pēmita fo i e sfurwha aso le iai. Ia masalo le atali manino tūlanga na le fionga tamaita i panemia e vāsanga ma le mta upule winga sitseni. I le li poti mai a le ofisa i wina i sitseni pe fo i ona whaali e le fina ngalo le fionga le taitai o le tuangai. Ia ma le whaamawina o lo se lau pasene le whaatino ina o le ngā luenga lea. O lona winga, o lo o toa le leilo ilo ilonga o vaenga ono ave e sitseni. Ia ma la fua mata ia la whaatino ina ile mta ngā luenga le fionga tamaita i panemia le tūlanga lea. Pei fo i ona o whaailoa manino atu. I le fionga le taitai o le tuangai whaalia lona fina ngalo. I lo tātou tāo fiofia i o mea foine i o whanua o mea saoloto. Tau tāo fiofia o tātou ele. Ia msalo le vaenga le lo i tonu le lipoti nei. O lo fito i tonu lava mta ngā luenga pe o le antari fai tau le fionga le Minstar. O lo i aise ala fua e whaatonu tonu le vaenga le ono o tātou ele. Ma le vaenga o tātou ele ma tū la fono e whaatino ai. Ia o lo ua ave se whaamalu e tasi lalo le fionga le Minstar. Le lau tani manino le fionga le Minstar. Vaenga e lua o le saunoanga le fionga le teitai o le tuangai tau tawareafi. Ia msalo e fito i tonu le Minstar e ona le LTA, le ala latu le fionga le Minstar. I le atu ngalunga i mōli fo nei il po, ia e whaftai lo fionga le teitai o le tuangai whawa. Manino le vaenga. Ia wala fo atu le fionga le Minstar. Ia o le vaenga le peona sauno i ai, le fionga le Minstar ia to susuru, masalo le tali manino le vaenga le an sauno i le fionga le teitai o le tuangai. Ia o le sui le itu pailunga,
I le whaatauina o tusfolau ma le mafuanga walaina si itai a le whaatauina o tātou tusfolau ma taulia. O le lipoti le sa uno i le sui le au a le pata i tu pailunga. Vaenga tonu a leo le taimi wa whaalatalate na umal COVID. Ele nā tia pili o tonu a lea na afia ilu tātou watunu umale lalolangi a toa. Ona toa lia leo leo le whainga malanga tangata ma le tele o i lātou. Aina ua tatala o tātou tua oi whi malanga. Mafu angala lea na tele ali tusi whalau. Pei fui ona uwha manino atu. Ia e se ale vaenga fo ile le alua ile budget ma le target. Ai a whaila o si tai o le mafu angana. Ona o mea na tupu fo ile le anga i mai o le whamai. Ia mo unforeseen circumstances fo ile le tātou tere mai loa. O le mafu angana na mai le li poti ma mātou mori mauino. I le toi te tala ai o tua oi te malanga. I mafu e si itia whātau ngā tusi whalau. Ia ma le vaenga le sauno i air sui munu muri. A le sui o whale ariri. Ia e mai tau atu vaenga le ona e leo manino. Ai pia o te mai tau atu le i tono le poti ai pem whainto e wha manino. Ma tūlanga lea. Le ana sauno i aile fionga le sui o whale ariri. Ia e momori atu le ngang whaftai. Ia en sau no le li poti. Whamalo whaftai o tau whinangalo umban whaalia. Ia e ao ngale ti matai le upenga ia i mātou komiti. Ia wali fōu mai o li poti al tātou malo ma tātou suasuina ma le teile au nei li poti. Ia pia on sao no whela o fionga le whongwhatala. Ia o mai ama o mamau ai tua. Ui olia, ele i alo al komiti. Ele i tau mua alo al komiti. Whaatino ino le nātou ngā luenga. Mo li fōu whaftai komiti, suar komiti. Tu mai o lo tau tau au. Ma le nganga whaftai lo fionga le whongwhatalai. Whamawina le ngang whaftai whina ngalo whaalia o le maota le nei. Li poti e lima ua tui nātu. Ia mau o sa ausi ai whina ngalo komiti ma ngang whaftai o tātou pāmen. Dai. Ia langa le tu pisili le mta apura na langa me sui whalali no matasi. Marira piongasis. Ia, whaftai le whiunga te whono. Ia, tu sai o le tali foi tau manino. Ia, ala le nātou li poti. Mure tu le ngang whaftai. Se foi sui umar komiti. Lau whiunga le te whongwhitalai. Asi sila le pepal pal benefitu tolu. Pepal pal benefitu wha. Al pepal pal benefitu lima li poti o lo talnoina. O lo au mai ai ale me le tasi. Tulanga le e ui. I le una maita wina. E le i tau sisia vaenga foi le ina i au mai tātou financial report. O i tātou li poti whal tau sanga on time. Lo apia umai li poti e to. E fōringa mai. Ia o se māsani. Ia wai wai. Le nganga lea lo apia le li poti o le. Li poti pepal pal benefitu tolu. Ia apia mai foi pepal pal benefitu wha. Ia mai pepal pal benefitu lima. Il fautuanga ne. A ola i tu il fautuanga tuina mai e tari mai mano. E le o apia ai le. Fautuanga lea la ufenga na o se tua lalo. Ia mule anga ilunga. Dai. Ia telefono. Ia lo pionga te fono. O fionga lai, sui pasau ina o le taimi Ia o lo pionga te fono mo pasau ino te. Tuna me sui o ri pata i tu palo. Maro whaftai le sui o. Ma ia lo pionga te fono. E tua la no ia na e sa no ina. Ia whaftai tele lava o fionga mo le avanoa. Whaftai fo i le tai fono o le ua tali manino mai i le tūlanga lea. O le sa o le tali lea o le mau o li poti. Ia o le sa halu i lunga le tele o tusi whalau sa whaatau. A peo si mea sa whaafsilingia. Pe eise link fo i le o le alu i lumo o kako whakaunga le ingu o kala. Ia le afo i kako walele me whapenga. Ia ma me fo i o le saidi i linga o le whaamai a inga o le iloilonga o le kulafonga kusfolau. Pe lao si mea sa whaafsilingia. Pe sa o eise whaafsili al komiki. Pe mahafua o lessons learned mai i le alu i lumo o le whakaunga lea. Ia pe u kau tilei ai le kako saidi linga le fa mai al kula fongo le o kusfolau le winga nga si fa fsiri foi le ala mangi ngol li poki ia wa kele lunga ka kala loa ia malai va lele me va penga ia kele lo fo ia nga fa kau kusfolau ia kan kom foi po ngisi malanga mai fa fo le wa lumia ia kako kusfolau ala nga le fo ilo ile pidioka lava le ia kako kula fongo le si pe yesef so ka inga kulanga le malanga fa alo fa ftai ia tuna mena pionga te fono. Maro whaftai, ia, se taimi o atu whafsiri le pata i tu pai lunga.
Ai whaftai atu le sui o whale aliri tasi leo mbau o le tātu le fisiri whaftai lava. Mai o le vaenga na o le lava o le utau mwhai mātou le komiti ina ia whaamanino mauna ia mtanga luenga. Ina ia vave mai li poti tono le taimi e tauna mai ai. Ai whaftai lo whingalo whaalia o leo whamawina o no lele o mai o le tūlanga fo ile le whafautua. Ai o lo mātou whaia ngā luenga lea. I le taimi fo e te tauna o mai o le vave au na o mai o le vave fo ina na ilo. Ai whaftai lau whionga ile. Na le sui o whale alili tas, whamawina lo whingalo ma le ngāng whaftai. O le i tu pailunga, le sui o i tu pailunga, tu sai fo le toi whafsili. Ia, o le pelava o no tau silafia, ia o le whaamai e le tātou te le whaitaua. Ai o le mafua angana e le mawhai fo na tupu pea mea nai te tono li poti nei e mori mauma a mai ai mātou e one off. Tasi ale taimi a sau whaamai tātou te le mai loa. Ia ona whai le ona te le ai whapena se vaenga fo ile le iai le patet mataket whapena. Ile toe maui la le whaamai tulou ngangana. Ia ona toe ta otoa le o fuafuanga mata ia la whapena le vaenga lea. Ai le masanion tupu pea pea o le tali atu le lau. O fionga sui malu na la ngā le pito lea ui o lea. E moli atu toe moli atu whaftai tu so finangalo whaalia o tau finangalo umalavu. Ia la whaile mauso o komiti a wale ngā iluma. Ia male rato ngā ruenga whaawau male ngā whaalalo lau fionga whangwhitalai. Nā lo, whaftai, lau whionga te teifono, tonu leo o monino tau psala ngā sui mamalu. Ia lau whionga te matai pārmiu, tā pā lau whionga bea, se me te whisau noa. Whaftai lau whionga i le whangwhitalai mo la bandoa. Ia, atonu le autu lava o le tātou ngā luenga nei o le ngā luenga le komiti. Au ai o la tau leo lo o ilo ina i le wha tinonga o ngā luenga le malo. Ia, e tauna mātou wha upopo atu. O te manatua le fōua tali fwai tau le whionga le teitai whono. I mata upu sāna ngā mai. O le mata upu lea o le awivi o le lipoti. Elena o mta ngā ruenga ia tau te tala noa ina nei. A tau sirisila i le tele o lipoti mai a isi komiti. I isi fo i mta ngā ruenga. Po vaenga tu maoti. O le a mai a ia le fe au le tasi. O te tauna whaalele i atili i au wala e lipoti a mai ai. So it's common. I komiti uma, elena o le komiti le tātou te whengai nei ma tā upu sa lātou whaanga sorina. Mai o te manatu o se whiau tā ua lea. I le vainga fo i ale kapeneta ia. I le whaaloto i whale po le anu whale o le whaatinonga o le au aunanga. O mea ia le una ina ia manino o le ale fua, o le ale whaatinonga o mawhaia na ausia, o ani ni lape o lo iai. Awa me umaia e vai iai. Awa le whaanga solo i lumo le tātou ngā luenga. Mo le nofo am tā ngā luenga. Ia le watali mai ia le komisi e pūlea o whai ngā luenga al malo. Te tasi leo o whautuanga walatou tau aveina. E to e tala noa ai le loa loa o le nofo am tā ngā luenga. I le whaatinonga o li poti, e le ngatala i le a ano o ngā luenga whaatino. Ia ai whapea fo i isi tu ia sa la ngā mai. I le whaonga ina o tupe o lo whaso so atu i ai mai le tausanga i le tausanga. Ia nā paulava le mela o whionga le whangwhitalai ma le mauta. E lava isi ati na e siri atu i le tausanga lona whaatinonga o lona winga e pe telen tausanga whaari tupe e whawhenao na whaawa wai. Mai au fo i la ona whaava senga le rei mai. Ia le vainga mamao lea, pea whapea o sili atu lo le tausanga se whaamoe moe e whaatino ai. O te manatu lau e whionga i le whesili lea i le pēmita i le bao tātou ma Amerika Samoa. O lo tu mau pea, pēmita tātou, pēmita lātou. Paulava le mea lea wai ai taru mai le whaangaso solo mai fo o le ato Samoa. Ua whaamatuu ia nisi o ai inga sai ai me se le tua Amerika Samoa. E whaawhaingo fie ai le malanga atu o tātou i le lai tu. Ia
o le lava tātou te malamalama, o le whenga whawai lau tele, mō tangata e malanga mai mō tātou. E iwa sifuru aso e mwhaina na nofua i a tātou. Nā tasi lava le manaonga, ia i eisa lātou ticket, e to e malanga e se atuai, o le lau tele le nā. Ia, a le foi tātou te manatua. Nā la ana tupu le mele le vāo tātou ma Amerika Samoa. O na ua amai fo e Amerika Samoa la tau ai eina. Ia o tātou tari foi te fotu fo i ei whapena. Ai, o le lava ua amata na matala ia nono atanga foi, ia po le fe malamala mai. Ia, tāru sia e se taimi e mwhai ei foi. Ia, o na sauloto, a tini whai ngō fiel, tātou whemalanga i mō tātou uso i Amerika Samoa. Lau whionga i le whongwhitarai atonu, o le watali le whionga i le ministao, so manga ma ele, i le matau a le whionga i le taitai o le i tuangai. O le mea monia, pei fo ina wharongonongo atu le nei tae au, o le whamoimoi ia mala autu, i le mele ana whaamatu o tuai a whanua mō tātou tangata, whanua ala malo, kua ta eka. O le anganga le lei, o i le whaatupo i le ati nae, mawai le nofuanga o tangata Samoa. Ai peitai, le la ua ali ai mai, nisi o lui tau, ia atonu o mea lava o lotu tupu. Ma le lava ua mai tauina, mai moni, e uti le lau ele. Ia ai mai se o tātou whanua umia sao lotu. Mai ua te le lava ia le awhianga o le tau, ona o le manosi o le tupe. Foi le, ua si i ai le tau, o le memonia, o le ale toa ngā whatia e tangata Samoa, le whatauina o whanua umia sao lotu. Pea whapea o le whainga le la tātou anga i ai, o se mata upu tau tele, mai au, ona tā pena tātou tūlafonu, e whaamautino ai le puipuinga i nai tū. Lau e whionga i le whongwhetarai, o le simita upolo o la ngā mai e le sui o ale i patai tū pailunga a tonu e ao ngā, so soani atu i ai. O le whesoota inga le o le tele o tātou tusi folau na whaalu. Ia ma le whapea mai, e le whamae a le toe i loina. O le tūlafono a tātou tusi folau. Ia lau e whionga i le whongwhetarai. O le tūlafono lea, e whesotai ma le tūlafono o le citizen. A le foi e si le fia. Le foi sa whaatūla i mai. Se i tu ai ngā citizen i whaapitoa. E ala lea, i e auto wa mai Samoa. Ma mai ala tau tupe. E whaafai ngā luenga i tonu Samoa. Citizen by investment. O isi la mea fōuia, e ua ngai mai. Mai e te tau lava ona tilo au te tele. E le ngata o tusi folau. A umta upu tau le citizeni o le tātou tonu. A whaila ua iai se tuai. Ona ua te le atu le vainga. Ina ia whialo whani. Le tāpenanga le māru. Ai mai se lava le tūlanga o le citizeni. Ia, ma le ainga o le citizeni ma le tusi folau. Awa o le tusi le a tātou te whio iai. Pei o se whaamalam la mangan na i lau whionga i le li whaipule. O le alava o ua foi le ua o fo iai le vainga le malo. Awa e moni o le sa tātou pasia le tūlafono o citizeni o tupe whawhainga duenga. Ano mea moni. E le ainisi na lātou ulufale mai i lalo le nā awanoa sa tātou tāpena ina. Ia e tau foi ona toe vāvai iai i le nā foi tūlanga. Lau e whionga i le whongwhitarai te manatu o le ua tali foi le whionga i te telefonu. A tia mātou whaupopo atu le man whaaloara. Alo, sao noe lau whionga ma te ipalmia, tono lewa malmalama me umapena langlanga e nisi po sui mamalu.
Ia walawa le anga ilumo si o tātou tunu. Me se wheo ia o tūlanga tau ele, ia māloa whaptai o leua. Tali manino le, whionga tu maitai pāmia le fuk tali manino ia. Whionga ni minsta, ia me se wheo te whono. Ia, lo whionga te whono, tu le me mo lafu. Talai, o whionga whonga talai, o te whātū le la whona ia whāmaoni e whona au li po te lima le nei komiti e peo na ilo ina. O mua pe palpalmene lua o lua toru, lua o lua whā, nu mela vats fumarfitu. Lua pe palpalmene lua o lua whā, lua o lua lima, nu mela fits fumartoru. Toru pe palpalmene lua o lua toru, nu mela se lau fas fumarvadu. Fa pe palpalmene lua o lua lima, numela fits fumar fa. Ma le numela lima, pe palpalmene lua o lua lima, numela fits fumar lima. Kalua e sui malu mai ngā ngai whamangu numero tolu, o whale e ata numero tasi, a pia fōi a sānganga numero lua. Ia, o siri pa la whamaunia lafo e whinangaro e sau nomale ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ta palo whionga te matai palmia mo lafo, li potel malo. Lau whionga le whongfitalai o te whātū le lafo, ina ia whamaonia, e le whono au, tali ale malo, i whautuanga ar komiti o tū la whono tū mau, i mata upu tau whainga parota o sanga matawhino whawhawai. Halua, whionga sui palmia, Mr. Tupe, whapea fōi Mr. o ngā luenga te tele. Sili po la whamaunia lafo e whinangaro e sau nomale ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe, whaftai, le o mai atu ia li pote rima. Ono, pepar palmene, lua olua wha, lua olua lima, numero ono sumartasi, li pote al komitio, waenga tau te mao ainga, il pepar palmene, lua olua wha, lua olua lima, numero fasu varu, li pote wha tau sanga al pulenga, o tangata ta whao mai mua mai whafo, sa mo mo to sang fal tupe no olu toru ono puitasi pe por palmene olu falu olu lima no me valsu riva tari el malo pe por palmene olu falu olu lima no me ono sumaltasi tu le mera fiona le su telefono il comité va en tolto ma ainga Ate tu lau fiona le fonga fitalai. Lau fiona le faiese tala winga ne. Tatu ripoti ona le ese ava noi. O te tu la e nafi. Ai ki fatal fatu ne tai au. Mol mori atu foi fa mori angal ta so fo. Ale ne su fono male ne tu malo in mamalo tatu palmeni. Pe foi fa anga Samoa I tu e fio la lag. Ya nisi la tunu o tatu fatas. Pe foi ya la fio maio fa urungo tatu malo. Manuia la volta sang fo. Tatu savalinga ne tau sang. Ya ngon nal fia. Toi o astala ila so na fina matai tatu. Kon tanga mol ne tau sang. Fatu muri la varsui nei ele fia tele la matanga. So tu malo lo tata poi mai. Ya le tu fa fonga mai I umal manuia me uma. To mo le toil fa malo le o fionga. So talai. Pe foi tu matai palmia malai tu. Ya pe foi ele so sonia to le nei tu le. Ni pe tai ele tu ngai. Leo tato sila fia nei a fatasi ale atua tonu o le mautal nei I ua manuia me uma tato maua le anganga o le loto maulalo maua le anganga o le whemanga loa whemanga loa tu ngai le ia seisi meiru ngatu le tato whalongo you could feel it I te tono le pot o le mauta nafi. E se foi la ta whalongo, na o fionga.
Ma le ngona ia mita ai ta te nofo tonu fon nei. Na fifio mai tatu ngalu lue fatasi. Sa no ngal mai te pan mia tuli luma so tatu ai. Tuli luma so tatu ai. O le nganga na sui nei. Tuli luma so tatu ai. Let's move forward from here. O tula tula la ofionga ni taiao. O te whātule lafo, ena ia whautungia e whono ao, li poti o komiti o vaianga tau te mau ainga, o lo tui nātua e ana sairi linga, whautuanga mau na whonga. Alua e le sui o whale aliri numero lua. Siri pula whamaunia lafo, ia man sui o le pate tu pā inunga. Siri pula whamaunia lafo, o e whinangalo e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O ta pālau whionga ma te palmia? Au whionga le whongwhitarai o te whātū le lafo ina ia whautangia. E le whono au tali ale malo e whātitau i whautuanga. Ale komiti o le vāenga tau le tamau ainga. Alua le whionga sui palmia, mi sao tupe, siri pula whamaunia lafo, o e whinangalo e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia, o lea ua mai whautangia le mautufono le poti komiti, ia me fo itali le tatu malo. Ia, o lea wano le tasi sui pia sao noa. Ia. Ia, o ti loa, ua sauni. Ai, o wai atu le la ta teimo le tatu malo longo le tae au. Belea. Ia, o lea e amataina pe tatu te liu mo le tatu malo longo. Ai, no wo mo le tatu temi malo lo, o le malo longo le tae au. Ia, o lea patati e sa inga luenga le fono au. Mo lana malo longa masani le tae au.